Nedelja. Naša himna je i svaka ta žurka počinje sa pesmom Zlatni dan. Meni je, prosto mi je za dušu i često u nekim kasnim satima volim da je naručim, pa sad ko zna, ko ne zna. Something deep down in my soul said go on and cry, girl. O pesmama koje voli i koje znače u životu priča glumica Nela Mihajlović. 3 note, nedelja, 14:30, RTV 1.